Run, run, run. Hey, run. Close, close, close. Ada, pesa, pesa tore. Ready, ready, ready. Ha? Ya, ya, kira sidi. Ya, na sidi. Au. Tini belai khe khatung kha khai, chwng je ADC hapung bai losijak, kaisa marathon ni panda songchai mankha. Oboni bagwi chwng nukha kwbangma jo area ni amchaini joto student rok hai khe joto amchai tongnai rok joto miliwi thansa baksa khlaiwi je marathon o participate khaimani chwng nukha. Aboni bagwi khabrumlai tongo chwng oro starting point hai chini Khumpui math ni simi Dosram chomni. O jaga duita token rwjago, duita token rwmani bisingo kaisa Khumpui, Dosramo thangwi token mananai, abo green colour, erpore taisa phaiwi white colour chwng oro, chini tei kaisa center tongo, chini Yakhili Academy. O jaga duita coupon tubui je pass wngkhe borokno chwng oro first, second, third hwnwi declare jago. Boni bagwi belai khe tongthokjak je siyani bisingtwi chini borok aswk kwbangma participate khlaimani bagwi. Boni bagwi chwng area o kaham tongnani hai khe chwraini chwng drugs ni kake rwnani bagwi ADC omo hai kaham uansukmung khlaiwi tini pandano songchai tongo. Hambai. Tini je participate khai bwswk rok khai khna, bwswk jona rok khaijak khna? Chwng to oro target chwng rwbai maya, chwng already ADC hapang khe 1000 above chwng already genji sabai khlaijak, phiya ba amoni sara je tini 1000 se kwbangma tabuk genji mai borok participate khlai tongo. Belai no khatungjak, ta hwnkhe chwng every year chwng omo khe TTAADC hapang celebrate khlaio. Takle bahaino hai chini joto students rok, chini official staff rok, tei chini honorable MDC ani logi o tongna nugwi mankha na. Tei bwskango joto chini je amchaini chini kha kaham lukurok chwng tini kaisa omo khe gathering khaiwi chini sak kaham, kha kaham, tong kaham tei lam kaham thanani bagwi omo hai khe chwng every year no chini cherai no chwng message rwo tei chini joto students no chwng omo hai kheno every year invite khlai chwng o program o participate khlai. Omo hai khe sal koi bosor rok omo hai khe palai. Chwng TTAADC haphang o phaimani yagulo chwng bisik tam kakha, taklai bai khe chwng bisik tam khlai tongo. Tei in future o chwng continue khlai thangnai. Chini youth song hai eba chini sikla rok, chini students no chwng bono drugs no protect khlaina bagwi tei borokni sak kaham tongnani bagwi chwng omo khe initiative nai tongo TTAADC haphang. Chini Honorable CM ni naikolmung bai, tei chini bubagra twidulmung bai, tei chini joto adong rokni chaitomung bai chwng tini o program success khlai. Agi rogo omo hai khe khaijak sir? Agi rogo to previous rogo chwng siya, but chwng TTAADC haphango chwng phaimani yagulo chwng omo continue khai tongo. Kha khlaio bo agi je previous ni je borok bo khailang kana. Hambai.